Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv kuj rov qab coj peb sawv daws los saib peb thaim teb nyob rau ntawm lub vos hav Thoob Xa Khe no na. Lawv kuj thaim teb li no, qhov no mas muaj pob ntoo tshaj plaws li na. Qhov no kuj yog ib daig qub teb uas lawv kuj ua ib xyoos los lawm, tab sis tsis tau thaim li na. Hnub no mam pib thaim tshiab tshiab xwb os. Khav kub tshaj plaws na, nco pa kawg nkaus li os cov me phooj ywg sawv daws. Nco pa tshaj plaws li, pa av ces nco lug xwb, xyov cas xyoo no ntuj yuav tsis muaj ib qho nag me me li, peb yuav nco pa tshaj plaws rau peb li os. Tam sim no ces kuv tus me txiv tsev tab tom thaim daim teb no na, tag kis no kuj sawv ntxov tuaj thaim pob pem no los lawm ces tsam no kuv kuj ev su tuaj rau noj na. Kuj yog tias tshaib tshaib plab thiab tab sis mas kuj maj maj tas zog li ces hmoob kuj txhib txhib li thiab rau qhov tshav los kuj kub kub li thiab ces kuj tuaj muab thaim tso tseg ziab tshav tso yuav los nag ces yuav npaj cog qos xwb. Daim teb no kuj yog ib daim teb tiaj tiaj xwb os, tab sis tsis tau thaim dua li na. Nco pa tshaj plaws li na, kuj yog tias lawv ntoo kaus mom zoo thiab kuj qhwv ntsej muag zoo zoo qhov vaj tawm kiag ob lub qhov muag xwb os. Kuj yog nco pa kawg nkaus li na. Tej pem tej no puav leej yog teb tag nrho xwb na, teb mas ntau tshaj plaws na, lub vos hav Thoob Xa Khe no kuj yog liaj thiab teb ntau kawg nkaus li. Tshuav tag nrho phab nram no lawm, tshuav tag nrho phab nram no rau tod ces tag lawm. Teb chaws no mas thiaj txawj tshav kub tiag. Nco pa tiag tiag. Nco pa tshaj plaws. Thaim teb no mas ntsia nram qab tas li tas li mas ua mob caj dab tag lub thaim teb no. Tsam cov tsheb no kuj yog tias tsis sab los kuj sab kawg nkaus thiab na. Ua yau, thiaj ntau ntau ib sim neej li os. Nco pa tiag, tsis pom kev li os. Tsam no ces laij teb los zaum na, cov phooj ywg sawv daws na. Peb cov tsheb mus laij teb los, es peb yuav rov qab los, es peb tus khoom peb yuav pais rau daim teb tshiab na. Sawv daws soj qab saib seb peb yuav mus rau daim tshiab li cas na, cov me phooj ywg sawv daws na. Ib lub los qhov no lawm, ib lub tseem txog pob pem no. Peb tus khoom zom zaws na, yuav pais rau daim tshiab na, ua cov no tag ces peb nrau liaj tag peb yuav mus laij teb nyob rau qhov chaw tshiab na. Ib lub tseem los txog pem no na, los zaws yuav pais rau lwm qhov tshiab lawm. Peb cov khoom ntau kawg, tus khoom zaws peb mus rau qhov chaw tshiab na. Luag cav los kuj puas tag thiab. Peb kuj twb nyob tau ib vas thiv rau lub tsev no lawm, peb yuav nyaib qhov chaw no. Koj hu xov tooj los kuv hais tias yog. Hnub no ces wb ib viv ncaus los mus yuav kheej tsheb thiab wb los mus kho wb lub npuas thaim no na. Lawv na, wb ib leeg thauj ib lub npuas thaim no nram pob tw na. No, hnub no wb ib leeg thauj ib lub os, ces wb cab lub cav qub no los mus ncho pa tshaj plaws, kev phem tshaj plaws. Wb ces lo av tag li os, ces wb yuav khwv luaj, wb ob lub tsheb nyob pem hav zoov os. Koj seb, lo av tag no, wb ib viv ncaus sib ua luag los mus pem nram Paj Xav, wb nyob rau tom Pham Npwj na. Txoj kev no ncho pa tiag, ncho pa tshaj plaws. Kuv ces kuv qiv lub mas tau no los, lub mas tau no los tseem puas puas no thiab los tseem yog, twb yog Hmoob siab zoo es Hmoob thiaj kam qiv rau kuv los na. Txoj kev no ces phem phem kawg, av mas ncho pa av tho tog xwb na. Av mas heev tiag tiag no, tsheb dhau plaws ces av daj rhuv xwb os. Wb mus ib chim ces tsaus ntuj rov qab tuaj txog na. Ncho pa tshaj plaws li os lawm, nej sim saib. Tsheb los dhau plaws ces pa av voob yus tag nrho no li os. Kev mas ncho pa tshaj plaws na, no yog tsheb dua xam na. Ncho pa tiag li os. No ces wb kuj los txog rau ntawm Paj Xav no na, wb los yuav kheej kho tsheb. Yuav peb tug, ib tug cas? Tas neeg thaj dais os. Wb los yuav kheej kho tsheb, los yuav kheej kho tsheb ntog lus cav tas li. Nyob rau ntawm no ces kuj yog lub tab laj Paj Xav na, lub caij no kuj yuav txog npus nyiag dej thiab ces lawv kuj muag khoom ntau ntau kawg nkaus, muag ntau ntau kawg nkaus na. Tam sim no ces wb los txog ntawm lub tab laj Paj Xav no kuj los yuav kheej kho tsheb thiab wb los xiaj ob lub npais phaim ces wb yuav rov qab mus rau pem zos pem hav zoov na, cov me phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuj yog tias yuav txog npus thiab mas neeg kuj coob kawg nkaus na. Qhov no rau pem ces kuj yog pem hauv tab laj os, hauv tab laj Paj Xav no, tab sis kuv kuj mob mob ko taw rau qhov wb los ntog lus cav ces kuv los ntog lus cav sab sab ces mob mob ko taw ces kuv kuj ncig tsis tau mus hauv tab laj mus tsom rau peb sawv daws saib ua ke na. Cov me phooj ywg sawv daws na, no yog tab laj Paj Xav no. Lub caij no mas twb yuav txog npus lawm tiag tiag, yuav txog lawv lub npus nyiag dej lawm os. Tus no es mov pais rau nkawd noj pob tim cov teb tim no na. Wb hnub no wb xim xim oob khab mus tsis tau ces wb yuav nws es mov, koj saib nws nqau ntiv ua nrees es ib lub maum pob tawb lawm. Peb los laij teb qhov no na, nag hmo wb tuaj mus yuav kheej Paj Xav ces wb kuj rov qab los txog pob pem hav zoov no, peb kuj laij teb nyob rau tim daim teb liab puag tim no. No ces peb kuj rov qab los txog rau ntawm zos Pham Npwj no na. Thaim teb pem tag ces kuj rov qab los thiab los kho tsheb me ntsis tso. Ces muab tsheb hle tag no, los muab hle seb puas qhov twg ces mam mus yuav kheej pog nram Paj Xas rov qab tuaj kho na. Nyob tom no ces deb deb ces kuj yog yuav kheej tom Paj Xas nkaus xwb. Muab tsheb hle tas no li. Lub pem no los kuj hle no thiab na, nyias kho nyias lub tas zaj tas zog. Hle tsheb hnyav kawg. Muab rooj zaum tshem tag lauj. Koj yuav kho qhov twg na? Hle ntau ntau tab sis mas kho ob lub npij nyob hauv lej hauv. Puas yog tim ob lub npij uas koj? Tim hauv xwb. Es koj muab tu kiag hom yav, koj yav koj tsis tav thauj yav pem npij hauv xam ntxwm hnab pem no los? Koj tav yav koj los? Yuav me ntsis tag kis puas laib na? Kho tshuaj rau maj mus ua zog tsam los nag. Cov tsheb no ces kho hnyav kawg. Peb ces peb tuaj pw ntawm Nplog lub tsev no na, lub tsev no los peb kuj laib xauj thiab. Kev tsheb kuj yog nyob rau ntawm no. Qhov no ces nyob kiag hauv nroog Pham Npwaj no na. Taj laj ces kuj nyob rau pem toj pem xwb. Lub tom no los kuj hle pov pawg lug li no thiab. Tom no ces xyov txiv laus kho txiv laus dab tsi li thiab. Nyias mas ntse ntse nyias mas nyias kho nyias tas zaj tas zog. Tshuav mos wb lub xwb. Mos wb lub ces wb lub tsis kho, wb lub nres nram no. Los niag kaj twj ntawd luv luv yom, niag kaj twj pas tag na yom. Li ntau kawg no na, twb yog yus txawj yus, yus kho yus na, yog yus tsis txawj ces kho me me li no los yeej poob nyiaj ntau ntau kawg thiab nqi tes kuj kim kim kawg nkaus li. Tab sis yus txawj yus ces puas qhov twg los yus kuj kho yus tsuag ces kuj tau rov qab mus ua hauj lwm dua lawm. Txhua yam ces yeej swb rau yus txawj yus lawm, cov tsheb no kuj yog kho hnyav kawg nkaus li. Mus saib lub tom no seb lub tom no ua cas thiab. Nplog twb tsav Nplog lub paim ho. Nplog ntawd muab dav tsis haib txog. No ces hle pov pawg lug no. Koj muab tham nroj tshem los? Lub no ces tshem tham nroj, lub tod ces tshem rooj zaum. Tshem hnyav kawg. Cov tsheb no ces kho tsis dog dig kiag, yeej kho hnyav ib yam nkaus li ua hauj lwm thiab ntag. Muab hle kuaj kas zoo qhov twg puas qhov twg puas ces mam pais yuav khaj los kho rau na. Sib tw dawj tas zog, sib tw dawj seb leej twg dawj keej xwb cov tsheb no. Mob ko taw luaj thiab. Hle daim tsuj koj tawm thiab ntag. Phob mus nrad mus yuav puas laib daim ib rau looj qhov no yog. Qhov no na. Qhov no pais yuav tus liab liab looj koj rau. Muab hle ib daig ib zus, tsaws ib daig ib zus li. Koj seb, tsaws rooj zaum tag ces tsaws cov qhau lej ntawd txawb pem no tag. Tsaws daim tiag ko taw no thiab. Tsaws cia kom xub kev tsam lawv lub tsheb tawm koj thaub los na. Ua yuv, muab hle tag no li os. Koj yuav hle thooj twg os koj txiv? Koj daw tham roj thiab. Lub no los tham roj, lub tod los tham roj thiab yuav cas os. Xav tsav yog tsheb no li os, puas muaj lwm yam a xij peb mus ua peb txhob tsav os. Yeej kov tsheb, tsis kov hom tsheb no los yeej kov los yam tsheb li. Tsheb lub tod los pov pawg lug li no xwb os lawm. Tsheb cauv los ntshe haj yam hle nyuab os. Lub no los zoo li no. Tej rooj dawj pov pawg lug tag li no. Tsheb cov rooj zaum, hle rooj zaum tawm tag no. Tso pem, Nplog tsis coj mus kho, Nplog tias ob yav loj nram pob tw yog lawv thauj ntoo mus txog Nplog muab mus tawm. Tej nrad qub tshaj koj tej no. Yog qub tshaj tej nrad los roj nrog zig. Hle tag no lawm. Coj peb sawv daws los saib li no xwb na, peb mam sib ntsib nyob rau lwm zaus na. Dhau no ces peb hle tsheb tag peb mus yuav kheej lawm na, peb mam sib ntsib dua.